Hello, sopite ho. Tuni khon jong tangpa min neovin ahin sut, Kei dingin na lhingset e, kiti kilungsetna thusim ana ngai kit tau hite. Thusim hi hung sao behseh lou ding ahin, hijeh chun lunglut tah a, bula kona chaina chan gei ngai din masapen in ikitem uve. Thusim chu ana ngai pan taute. Maojang kho chu thinglhang kho neocha ahi vangin, bazar toh kinaicha a um ahi jeh chun anopna tah khat aum e. Natoh phat lai ho le mi aum ji lou vangin, June holiday ho le Christmas ti ho lah le nungah gollhang adimset jiuve. Hitobang chun kum hei jong ahung nai lheh tan. Hijeh chun khosunga aloi ho kipuijin, gollhang Lalneo jong bazar a von them ho gacho din avaikon doh tai. Aloi ho toh kisuto ahi jeh chun, pek khat pek ni ahin don tauvin ahile, khohe jo sang um talouvin, inlang lampi chu alet aneovin, adung avai ahin te phei peh tauve. Aloi ho chu amasa tauvin, Lalneo chu akhamval jeh in lampi a ana dalha tauve. Ama la, khohe phalouvin mun khat a chun akijam den in, uicha kijep lihsa bangin lampi panga chun samang ana jal tai. Jingkhu ahung vah in, ahung khangdoh in ahile, alupna muna ana imut chu ahin hetan, kho ahin hetchet phat in akigel in ahile, alung adong lheh jeng e. In mailang agapotdoh le anun ahin vesal in, tuni teng jongle gadon be inlang, mi hung kithahsah kit tangu. Janlhah ana um chan chu nakilop mong mong chu me, ahin tin ahile, ama jong seiding helou helin aumin, alupna mun ajonin akijam kit tan. Anu thusei chu athah agel le min alupna a ahung thah lut ahi dan chu ahin hedoh e. Alungthim a chun aloi hon ina ahung thah lut danin agelin, ima in adonse pon, vaigei te jongle bu chu akine in, kholaiya zarda ne dingin ahung vahdoh kit e. Dukan alhun got chet le anunga konin mi khat ahin bengin, aga kinung hei le, vo kaden, akim avela um ho chu slow motion a aleng abang jeng e. Amel hoi asah aval jeh chun, hiti chun ave den in, ipi asei nom ham ti jong adong tapoi. Amaisu aven, angou sitset in, migong beh lou, asam akong chana kailha chu amun, ave chim thei himhim tapoi. Nungah nun jong ahin dongin, itia nahung kitho ham, nalung vaitho vem tin ahin dongin ahile, Lalneo chu ahung kingdot in, ima katipoi tin adonbut in, nungah nun meseuvin ahin nuisat in adalha mang jel tai. Ajarda choh ding jeng jong haimil leuvin aumin, ima cholou beh in ahung kilen in alhun phat in achuti nui den tai. Anun akah le ahung phoh in, naval behseh e, janlhah a naju don lah a chu ipi lou nakilhah u ham? Angol banga nachuti nui nui ni nalai. Kholai lang hon nan kimat ham le, tin adaijin, Lalneo in jong anu thusei chu ajapha pon, nungah nu bou chu achuti gel den tan ahi. Hoilang hung kon, ipi jeh a hung ham, chule amin ipi ham, ti jeng jong helou lai helin, ama a danin ana ngaito man e. Kigel sot lou helin anu koma achedoh ding ahetsah in, aloi ngai pen, chule a insah pa Kakai koma alunggel sei dingin ache phei tai. Kakai hi Lalneo loi phatah ahi vangin, Lalneo banga ju le sa ne mi vang ahipoi. Chule Lalneo jong hi masanga gollhang chapang phatah a ana nei u ahin, hinlah vangset umtah a matric exam a losapna anei jeh a kingaiset val a hitia hinkho ahin man kha ahi. Nu le pa, u le nao jengin jong athujo talou, gollhang khat asuhdoh lo tai. Hinlah lunggel themtah gollhang ahi jeh chun, khanglai chule houbung lah a manchah thei mi ahina vang amang dehpoi. Kakai kom agalhung tan aman jong nungah nu thu agapat kigot chet le Kakai in ahin donbut pai in, janlhah a na in uva nahung thah lutna chu ba kahin mu untin, kilom kansah lhon dan, nupa nabah jeng lhon ahi, tin ahin seiyin ahile, Lalneo jong ahung kigeldoh tan, ju akham petna, khohelouva um a chu hiche nungah nu chun a in a ahung thah lut dan in ahi chu ahin hethem tai. Aman jong adong pai in agolpa jah a, Bai, amin ipi ham? Hoilai ho hai, Eiho khoa ipi ahung hol ham? As, kajahcha ngap e, kagel gel le, tin Kaka hin jong, hiche nungahnu min chu Cindy ahi dan le apute koma Christmas manga hung ahi dan chu aseipeh in ahile, Lalneo jong alungsunga chun alam jengin, kipanan alungsung ahin lo dim tai. Ima seilou helin in langa ahung kilen, lamlhungin mingol bangin alhai lhung kei e. Christmas manna ding holsah ding thu ahung kisei tan. Lalneo le Kakai jong thanom tah in chempong kiput in houin lam ahin jon lhon tai. Lalneo in nungahnu chu ahin hol pan tan ahile, aning langkhat a phone ana vet a, lungmong sela ana tou chu ahin mun, gahoupi ding atile, nilhah khat a aum chan ahin geldoh kit in ahile, ajah achan, amu nom lheh vangin akisel lele kit tai. Na atong pan tauvin, sun kicholdo phat in nungah hon cha ahin hom tauve. Nungah Cindy le Boithem in cha ahin hom lhon in, Lalneo le Kakai jong mi chadon helou hela, aning thip khat a Cindy thu ana sei lhon laitah ana hi kha kit e. Boithem in cha ahin dom in, aga nailut le, Lalneo in anung ngat ahi jeh chun amu vah pon, asei bep bep, akisei jin ahile, anung langa konin Boithem in, He u Lalneo, kana seipeh thei nahi je, a-ong nalai je, ahin tin ahile, Lalneo chu ajachat na kah in, vetna ding jong ahe tapon, achadon jong ipi adon ham hethei lou khop in aum lo e. Sun nilhum in, guhthim in Cindy bou chu ave jin, itih kah a nilhum ham ti jong ahe pha poi. Lhunkim nilhah ahung hitan, houin sunga Lalneo mel akimu tapoi. Kikhen in Kakai koma Cindy ahungin, ipi jeh a Lalneo houin a hung kai lou ham ti ho adongin, hichun akikhen pai tauve. Jan lenkhom ahung hitan, Kakai in jong Lalneo chu phone abol in ahile, angaina banga ju kijohna a um kit chu hidan ahitai. Hiche thu chu Cindy in ajahdoh phat in, ahin holdoh pai in, aju donna muna konin aga kaidoh tho e. Lalneo dingin jachat kibena cheh ahitan, alunga um alungsetna la asang cheh cheh jing kit e. Tukal ju don kit talou din Cindy in atemin, Lalneo in jong akham pumin, henge ti bouseh asei e. Lenkhom a ahin puilut in atoukhom tauve. Lalneo chu akham jeh in, amo alang thon ahile, akah le mihon ahin vesal jin chuteng, Cindy le Kakai chule Boithem in aphoh thip jiuve. Chomkhat jouvin a-imut ahung soh tan. Cindy lengkou chu akikhap in, nomtah in ana imu lhu tai. Lenkhom jong kikhen kit tauvin, khohelouvin in lam ahin jotpi tauve. Jingkah khovah lha in houin kai dingin Lalneo chu anun ahin tangdoh tan ahile, ngaplel sasan ama jong lupna a pat in ahung kilih lha thon, akipot jol in, houin jon dinga ahung kigotdoh le, in mai ahin khel in, Boithem le Cindy hung kilhon phei chu amun, akinunghei kigot le Cindy in ahin kouvin, jahcha pumpum in houin lam ahin jon khom tauve. Houin lam lhung geiyin Boithem le Cindy chu akihoulim lim jeng lhon in, Lalneo in vang akam akahdoh poi. Alhun ding kon uvin Cindy in Lalneo koma hiti hin ahin sei e, Tukal ju don tahih o, natahsa naki-it lou ham? Hibanga tahsa lhingpoh a, nang bangin inu ipa um hen lang, melhoi silsel leng, ju kiti hi avet in jong veponge, ahin ti chu Lalneo lungthim akhoi kha lheh in, hiche a kon chun Cindy hi nungah chingtah le kitup tah ahi dan ahin hedoh in, chule nu le pa um talou ahi dan jong ahin hedoh in, alungsetna chu akibe cheh cheh tai. Agu in genthei ahin thoh pan tan, Christmas kiman sungin ahung kivop jing lhon in, hinlah gol le pai a aum maimai lhon chun, Lalneo kipana achamkimsah jou thei poi. Jan lenkhom teng, lasah mala in, Cindy chu achuti vet den ji tan ahi. Niseh a jukhampa chu Cindy toh ahung kivop ma pat in, themkhat aju don jong ahin nga jep tai. Hijeh chun Lalneo nu le pa ten jong Cindy toh akivop chu pha asauvin akipapi thei lheh uve. Christmas jong ahung kichai tan, kum thah kipat kah chun khosunga kisuhhalna tobangin golnop jat chom chom abol un. Hia chun ama nop le da thu umlouvin Cindy in Lalneo chu lhai kitetna a jao dingin asol lut e. Lalneo in jong athaneina jouse apodoh in, lunggu a alungset Cindy maiya kipaman santei ding kigo pumin ahung lhai tan, pasal tahsa hat ahi jeh chun akichai kon geijin, amasapen in ahung pangtou peh in, hinlah ahung lhun konin, vangset umtah in amasanga songtum khat apal khan ahile, gol jouva alamto dinga kipah tah a ana um jing Cindy in ahin delphei jel in, Lalneo chu akhut le akhup akoh in, na asa lheh jenge. Hinlah lungsung damdoi phapen Cindy ahung lhun tah jeh chun, ima tilou bangin aum kit e. Nilhah lang hin Lalneo jong natthoh lel puma tapkong phunga Kakai toh ana tou lhon a, Cindy thu ana sei jing lhon laitah in Cindy chu Lalneo vet tagoma din ahung kholai lenge. Cindy amu chun Lalneo din damdoi kine sangin aphachom jon, amel amu chun anatna ahaimilsah leu jenge. Akihoulim lim uleh pung 11 lang ana geidoh man kit tai. Hiche nijan chun Lalneo in lunggila Cindy lungsetna anei chu akhanglen cheh cheh in ahile, jan khovah in maimit singmo helin, itile Cindy koma, kalungsetna hi kaseidoh thei dem tin akigel khovah tai. Jingkho ahung vah tan, vangkho jola nunao chapang ateh akhang kichepna a pang cheh din lentol lam ajon tauvin, hinlah Lalneo in abol thei sun chu miho umchan vet chu ahi maitai. Phone a game kichep puma Kakai toh ground ning langkhat a atou lhon chu gala konin Cindy in ahin mun. Boithem toh ahung lhonin neh theina din dukan lam ajon phei tauve. Ache phei u hin Kakai le Boithem amasa jep lhonin achenau chu lamto thim ahi jeh chun ol ol in acheuvin ahile, lamkim don tah in Cindy in, kisensah tah in, U Lalneo, neikai o, kalel vale, atin ahile, Lalneo in jong adaiyin, hiche kikah polam jotna nalei lam sagi nakai lhahsah ham, atin ahile, Cindy in ahin vesalin, hichun seitam umlouvin akhut in atuin ahin kaiphei tai. Hinlah Lalneo ajah achan, amai jeng jong ve ngam louvin, lamsah lamlhang lampo chu ave lelen ahi. Hichun nehthei ho neuvin, khonah langa kemdona chunga gatou din ache phei tauve. Aloi teni chu achih thei jep lhon jeh in chance ape ji lhon e. Hichun kemdo chunga chun Lalneo le Cindy chu atou lhonin, Lalneo lungthim vang nangboh lah a, gancha oh den bangin aumin, alungsetna kamchenga seidoh ding tin ahung kigel lhatan, sei ding atitan ahile, Cindy in jokes khat ahin panin, hichun aplan jouse ahung fail kit tai. Nuinom lou sasan ahung nuiyin, nilhum ding kon ahitah jeh chun, buhon phat ahitai tin, amaho jong ahung kile kit tauve. Kakai in, iti namo naheldoh hinam, tia ahin doh le, ima kaseipoi ahin ti chun Kakai in, vo homu, kiheldoh da beh u. Chubang phat lemchang nalhaso kit ham? Nalimlim toh tin ahin phinin ahile, Lalneo jong athangtom valin, hera, jing le vang kasei teitei ding ahitai, kathi jongle thi mai tange pasal tin ahung kitem e. In galhun lhon hin, iti patna, iti chai ding ham ti meeting anei lhon laitah in, Boithem ahungin Lalneo le Kakai komin, he u Lalneo, Cindy in jing le kache ding ahitai, tuni lhah nehthei kihon ute ati e. Hung lhon teitei jona ahung tin ahile, Lalneo chu akam kaden tai. Kithi jeng le tin alunga agelin, alungsetna seiman louva Cindy in adalhah jeng ding chu agel le, alaina valin, lungkham tah in aumin ahile, Kakai in ahin houpi in, ipi nalungkham ham, agei naisai hih e. Tua che ding jong hilouva, jing nikho ahibouve. Tuni lhah kiti phat vang hi nalhaso kit le, adang katahsan tapoi atin, hichun Lalneo jong kisuthengin, smart thet in akisemin, mirror mai a chun adingin, asam hairstyle ajat jat in abol in ahile, khatcha kilom akisa thei pon, suhtou toupo alhah vangin nal akisa thei mong mong pon ahile, achai chai nan aman jong, ipi nei hi e, koi dei ding dan dan in tin ama le ama kisei in ahung vahdoh kit tai. Boithem te in aga lhun lhon le, Lalneo alut ngam kit tapon, hijeh chun pam langa chomkhat adingin, Kakai agalut le chomlou kah in, Cindy ahung potdoh pai in, Lalneo kou lut ding ati le, Lalneo chu anom pon, kiging lou beh in akam a konin, alungsetna thu jouse ahin seidoh tai. Cindy, nang la jingkho hung vah le, nabol nalhang jon tan natin, kei vang nanung teng le, nang lhangai a, ana mao jing ding kahi tai. Nang toh bolkhom jing ding kanom in, hinlah phat in aphal tapoi. Gol le pai a ikipol sungin hetman louvin lungsetna kahin chan in, lunggu in kana genthei pin. Mi banga chihna le thepna neilou, chule ju le sa a ngolsot kana hi tah jeh in, kalungsetna jouse hi, kajachatna jouse hin eiphondohsah angam poi. Nang kamu ni a kipat in, ka hinkho man dan jong ahung kikhel in, namin jeng jong helou lai in, kalungsetna sangpen kana pe tai. Tuni vang jachatna jouse pailhah a, lunggu a kahin lungsetna hi, na angsunga kahin phondoh jeng ahitai. Lungset in neisanpi o, ati le, Cindy chu akun chah kheh tai. Chomkhat jouvin Cindy in ahin donbut in, U Lal, neilungset jeh in kakipah e. Hinlah nang le kei hi lungset lampi jotkhom thei ilhon tapoi. Sah le lhanga numei, ching le them, nungah thengsel mi hijat lah a, idia kei neilhen ham? Nalheng khel lheh jenge, lungset lheh jongleng, namaiya ding Cindy hi nanga dinga kisem ana hikha tapoi. Nei ngaidam in, ati chaichai in, ima seitam be louvin insunga alhailut jel tai. Lalneo jong alha ase val in, aumna mun a chun khohelou khop in ading in, hichun Kakai jong ahung doh le, aloipa chu amun, ahoupi vangin, iman ahin donbut tapoi. Kakai in jong ahethem in, Bai, pasal pipi hiti ji hih o. Ahung kigeldoh phat hung um nante, atin, in langa nungche ding agot lhon laitah in, Chungthong gu ahung jon, ima jouse chu Lalneo dingin lhaset set aum jenge. Jan imu mo hel in alhisoh khovah tan ahile, alukhap chu alhi vat vat nan alhop deh jenge. Hinlah athih hul ding Cindy vang nomin jan sotsa mang ana jal tai. Jingkah matah in athouvin Lalneo jong in maiya avah le len ahile, Cindy bus parking langa ahung chu aga galmun, ajachat jeh chun akisel e. Hinlah Cindy in ahin jon lut in, chibai ahung bol in, Ipi dia kisel nahi ham? Mi hekhalou banga, U Lal, kachunga nalungnop mo? Kachunga ana lungnom mo hih beh o. Nang dinga vangphatna hijo ding ahi, loi le pai phatah hijing hite na, atin adalha tai. Bus jong ache tan, akimu mang jel kahsen Lalneo in aven. Cindy thusei jouse jong chu ama din lhasetna bep ana hitai. Kinepna anei jouse jong lunlhin ana lamto tan ahi. Jing an jong nenom louvin kholai a chun avah le len ahile, Boithem toh akisuton, akihou limlim lhon le, Boithem in Lalneo komin, He U Lalneo, Cindy chun nang nalungset louvin gelkha nate. Nangin nalungsetna sanga aman nahin lungset joh ahibouve. Sotna kona nakoma sei ding ati ahin. Hinlah ama hi apah chulsa ana hitai. Hijeh a chu nang genthei louna ding agel a, hitia chu nahin donbut ahije. Janlhah jong chun akap khovah e. Apasal nangin hoisel in jol le chun pha dinga, hinlah hiche hi nahet ahitan, dei jong nadei lou maithei ahitai na, ahin ti chun, Lalneo in jong kidang asa lheh e. Hinlah alungsetna vang akim dehpoi. Boithem in asei bena a, Cindy hi ana jinei masatna te chu haosa tah ahiuvin, chapa khat jong ana nei man ahitai. Hinlah atehpin phung le chang khentum ana nei jeh in ana deimon. Ajipa umlou kah a, achapa jeng jong kipuhsah louva ahin nodoh ahitai. Hiche thu ho ajah chun Lalneo jong alaina valin, huimut dia jong kaphal lou, ipi dia amahon khut thah lhouna a anei u ham? Chanu neilou hiuvem? Amit dimset in kivet uhen. Tunia hi amaho jeh a kalungset khat kachan ahitai, tin akap den jeng tai. Boithem in alhemin, Cindy number jong apen ache phei kit tai. Chungto nisa jong lep ding kon ahitan, chavang niso lhum ding ahitai. Mitin dingin si lunghel aum lheh e. Vangkho jolna a kemdo chunga chun Lalneo jong achangseh in ngailai tongso nem hiu janomin agatouve. Hichun akol tan, anem hiuvin, "Hello," ahung kitin ahile, Lalneo jong seiding helouvin aumin, "Koi nahi ham?" ahung kiti kit in ahile, Lalneo in jong, "Cindy," ati chun, Cindy in jong a-ogin a konin Lalneo ahi chu ahin hedoh pai jenge. Apao masa ding aum lhon tapon, hetman lou kah in, Cindy maiya konin jong lunlhi ahung longlha tai. Cindy in ahin houvin, "U Lalneo, ipi dia hibanga hi neilungset ham? Nungah thengsel hijat lah a, ipi dia kei neilhen ham? Pamai nakisah lou ham u? Gollhang thengsel nahi jeh in ken vang mihem khoisa, hiche pahcha theng talou hi nakhoi khah ding kagel le pamai kahin sa val e, kavangin ajo lou himai tahen. Eini lungset hinkho thusim kiti hi leiset miten jong hetda mai jeng hen, neimil jeng u," tia kap puma ahin sei chun, Lalneo lungsetna ahung len cheh in hiti hin adonbut e, "Cindy ven, setlei mi jatam laiya pahcha hoi atam nai. Hinla kamit a kana vetlhih jing pahcha hoina vang, ganhing ju le van suhset agot jing vangin, kei mit in achul thei deh poi. Pah hoi chulsa kahitai tin lang, kisonglel lheh jongle chun kei dingin nalhingset e, nang tailou lungset dang kanei poi. Nei jong nei ponge, kei dingin nalhingset e," atipeh kit e. Cindy in ijat asei vangin, Lalneo lungsetna vang anung chon jou deh poi. Hijeh chun achaichai nan Cindy in jong, "Neilungset mongmong ahi kahetai. U Lal, numei lunglhom le lungneo kahi jeh a, khonunga nagenthei ding kanop lou jeh a, hichana hi kahin gentheisah kha nahitai. Neingaidam teitei o. Nanga dinga kigel lha kahitai," ahin ti chun, mit a kona hung longdoh lunlhi jouse chu kipanan ahin le kit tai. Hiti chun, chuni a konin lungset hinkho ahin mang pan lhon tan, lungtup molso ding ati lhon le, insung dinmun avet lhon teng hahsa asa lhonin, Lalneo jong toh thei thei toh a, ipi ham khat beh boldoh ding, chuteng le ji nei ding tin lung agelin, alangkhat a Cindy in jong chutima chun agelin, kum 3 jouvin, Lalneo in jong abong le aloi nei jouse ajoh in, Winger le Tata Magic ho achon, business abol tan ahile, akhamkham in mi jathei ahung hidoh tai. Masanga matric fail jeh a, ju a ngol a kithangpa chu, genthei te kinepna, gollhang gin le ja umtah ahung hidoh tai. Tun vang ani lhonin, mipi lhingsel ahi lhon tah jeh chun, insung mite toh kihouto in, dan thenga kichenna ding agong tauve. Cindy le Lalneo kilungset tah a, akichenna lhon ding nikho galdotna um lhon ahitai. Pathen lungsetna jalin 24 January in chung Pathen anga Apa, Acha chule Lhagao Theng minin Pathen le mipi anga loupi tah in janggopna kin jong ana nei lhon tai. Kum 2 kum 3 ahung che kit tan, ana kisei jing numei ji neisa aum sot le cha anei thei jipoi kiti chu vangset umtah in Cindy chunga ahung guilhung tai. Khosunga nupi ho houlimnan ahung pang tan. Cindy dingin ngaiha aum lheh in jachat kiphat lam jong aum ji lheh e. Akah le Lalneo jong chu upa konkhat in jidang nei dingin ajor jiuvin ahile, Lalneo in aloinu alungset mongmong ahi jeh chun ana nom jipoi. Amani nupan jong akah le orphan home a mi cha khat tou vah ngap ding hitam ti pou lungin agel ji lhonin, Cindy vang phatse in kiphatlamnan adimin, hinlah Lalneo in alungneo ahetthempeh jeh chun alung aholin akipahsah jinge. Khatvei hi insunga nupi khat ahung vahlut in, Cindy toh chun akihoulim lim lhonin ahile, naonei thu ahin sei phat in Cindy in jong sei ding ahetapoi. Hiche nupinu chun alungneosah lheh in, ahilou ngap le numei dang khat tou holpeh ngap tango, chikhai louva um sanga tin aseijin ahile, Cindy jong sei ding helouvin achuti um den tai. Hiche nupinu potdoh nungin Cindy jong akigel gelin ahile, numei lungneo chu alha ase valin achuti lhisoh den tai. Alunga agel gel le, aulal neovin numei dang jeh a anei nom ding chu atahsan pon, aman la cha ahin pe tapon ahile, akiphatlamna le akingaisetna chu asang lheh jenge. Achaichainan, kei hi thileng chomkhat jou teng eihin milin tin, ji dang nei kit tante tin ama le ama kithat dingin ahung kigong tai. Akhut a chem achoi laitah in, Lalneovin ahin muchet in, gangchel in achem choi chu alahpeh in ahile, Cindy jong chapang bangin ahung kapdoh in, U, neithat jeng to, naji kahi lona jong aum tahih e, atin akinuh den tan ahile, Lalneovin a-ang koijin, Kon ipi naseipeh ham boi, kap hih in, kei kaum e, ipi dia hichan lung chu nagel jeng ham, neilungset lou hitam, nang beiya hinkho kaman a, mingol banga kahin ding khu nadei ham, khuti ding nati le, hiche chem a hin kei hinkho la masa tan, hitango, tia akisen jah jeng chun, Cindy in akoi man chet in, U, tukal bol kit taponge, nadinga phajo ding ham kati ji le, nang gentheina ding bep ana hijo e, U Lalboi, lungset nei ngaidam teitei jo, numei hina a ji inei le, cha nei ding ahin, hinlah ken vang mit a mu ding Pathen in kanaobu eihonpeh lou jeh in cha le nao kahin peh jou tapoi. Cha neilouva kaum a, khosung veng sunga mihemte houlim nopna le minsetna ahi sangin, sanga kati a kana lungneo kha ahije. U, nadinga lhing jou lou dia, chung Pathen laitan, chung Pathen in eilaitan hitam tin akoijin akap den tai. Lalneovin jong alhi athehpeh in achalpang achop in, Boi, numei dang toh cha kahin a kanopsah ding sanga, kalungset nang toh mit a mu thei cha nei hih jongleng, kakipana pen nang na um pou le, kei din ima akivat poi, alhingset e, min ipi sei jongleu, nang kalungsetna daichom deh ponte, chung Pathen anga kitepsa kana hitai, ka inneipi nahi, kipa ni bouva kipapi ding hilouvin, genthei ni hihen lang, lhisoh ni hijongle, genthei khompi ding le lhisoh khompi dinga kana kitepsa ahitai. Boi, kei nao Cindy, kei dingin nalhingset e, atin. Hiche nikho a kon chun kon ipi sei hen lang, Pathen goupi cha le nao nei lhon hih jongle, kipah tah le kingailu tah in hinkho amang khom jing lhon tan ahi. Hiti chun thusim jong ahung kichai kit tai. Lunglut tah a hin ngai ho jouse chungin kipah thu kahin phong e, kakipah e.